Tips mengatasi batuk tidak berhenti-berhenti. Apabila batuk terus gatal di tenggorokan, gak berhenti-berhenti sampai malu ya. Nah, tips dari aku nih, kalau orang Islam itu posisinya posisi sujud. Nah, pakai posisi tersebut selama-lama mungkin sampai rasa di tenggorokan itu lega ya. Minimal 3-5 menit ya. Lebih lama lebih bagus. Ini kalau nggak dipraktekin nggak akan percaya. Tapi ini pengalaman pribadi saya, silahkan dicoba, semoga berhasil. Terima kasih, sampai jumpa.